Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog vas thib 6 lub 2 hlis twb yuav tag mus lawm na. Ces yog li cov kwv tij peb ob peb leeg thiab peb kuj yog tuaj saib teb chaws nyob rau lawv lub Mws Mej no na. Lub sij hawm no pab mam li 2 moos ntawd tuaj txog qhov no ces tsheb kuj yog kaum av qhov no thiab. Txoj kev no kuj yog pob tag li qhov nej pom no lawm na. Pob tag laub lug li qhov nej pom no. Ces yog li lub tsheb kaum av kuj yog tseem mus kaum av nyob rau pem saum no thiab. Tuaj txog qhov no kuj yog maj kawg nkaus li thiab tab sis mas tsheb tseem kaum pob zeb laub lug los rau hauv kev no xwb ces tej zaum peb yuav so ib pliag tso na. Yog li peb cov pab xoom peb twb yuav tuaj pais saib lub zeeg tiaj nyob rau pem nram no na, no lawv tham ua ntu zus xwb. Tab sis hnub no kuj yog tuaj qhov muag tuaj pom thiab ko taw tuaj txog kiag ntawd na. Deb tas zog li na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog tias leej twg nyiam los nyob no los ho kav tsij los na. Toj zeb roob tsuas kuj yog thaiv ob sab tag li qhov nej pom no lawm, kuj yog ib lub hav ti ti li qhov nej pom no thiab. Nyob tau kho siab kawg nkaus li. Toj roob zeb tsuas sawv rhees rhees li qhov nej pom no xwb na. Yog leej twg nyiam los nyob los kav tsij los na. Kev ces cub tag li qhov nej pom no. Lub teb chaws no nws kuj yog xyoob puj tswm tseb tuab ntws li qhov nej pom no, nws tsis zoo li nyob rau ib co ncig yuav muaj tauj khaub rhuab thiab yuav muaj ntoo maj na. Nws yog hav zoov loj li qhov nej pom no. Cov paj xoom tuaj pab saib ces nyob rau pem nram kis tsua kawg nkaus puag nram no na, lub roob dub dub no kawg nkaus puag nrad na. Kuj yog hnov xov lawv kuj hais tias nram no kuj yog muaj liaj ntau ntau no thiab ces peb thiaj li cov paj xoom pab saib lawv cov liaj los yog cov tej liaj teb thiab lawv lub teb lub chaw no saib puas xis nyob li cas. Yog leej twg tsis tau muaj lub teb lub chaw, tsis tau muaj liaj ua ces kav tsij los na. Nram no mas kuj yog tseem tshuav liaj ntau kawg nkaus li thiab. Ib tug ces yog kuv na los nyob nram no.